Magna we. Euelas, omnes ungues and omnes dentes. Leo, qui amore captus est. Statim discessit. Et redit ad specum suum. Domum redit. Et quid fecit? Evulsit. Omnes ungues. Evulsit. Omnes ungues. And omnes dentes. Omnes ungues. Ergo sine dentibus erat. Sine omnibus dentibus, sine ulis dentibus erat, et sine ulis unguibus erat. E vulsit omnes dentes suos a minimo, usque ad maximo. Ergo erat sine ulis dentibus. Quantum doluit, dolet, oh, dolet mi. Dens me dolet, oh, sed evulsit omnes dentes, quantum dolet, oh, per totum os doluit. Doluit? Quantum doluit, ubique per totum os, non, evulsit omnes dentes. Et quantum doluit in peribus. Quantum doluit. Tum ad domum agricolae adiit. Adiit ad domum agricolae. Et ad agriculum accessit. Et rogavit filia meus. Domine agricola. Nobilis bestia erat. Iam dixerat, nisi tue velas omnes dentes et omnes ungues non possum tradere filiam. Redit postquam evulsit omnes dentes et omnes ungues et rogavit filium. Pater autem non iam leonem timuit. Non iam timuit leo cum leonem vilis. Oh, salve Leo, quid tu vis? Rogo filiam tuam uxorem duce, volo. Leo stetit ante agricola, sine ulis dentibus et sine ulis unguibus, et respondit agricola, oh Leo, miserum leone, miserum. Miser Leo, quia non est beatus Leo, non habit dentes, non habit unguis, est miser. Oh, miserum leone, ego miserior tui, miserior. Quid est miserior? Miserior tui, misericordiam pro te abio. Miserior tui, o Leo, tum levavit furcam suam. Discede, Leo, levavit furcam quam in manibus tenebat, et minatus est leone. Discere Leo, non tradam filiam meam tibi, ego non tradam meam tibi.
Leo altem. Non discesi. Nam amore captus est. Itaque, Agricola, qui leone non timuit, sed iam despexit. Leo sine unguibus, sine dentibus, despexit eo. Despexit. Non respexit, Leo, sed despexit. True. Respects it now. Agricola qui despexit miserum leone. Percussit eum furca. Et repulsit eum. Repulsit eum longe ab agro suo. Repulsit. Repulsit it est. Proibuit, non liquit. Leo intrare agrum, repulsit. Repulsit Leo. Longe asse. Et, ec est fines fabulae.